Аммаҕа сэбиэскэй кэмнэргэ тэриллэ сылдьыбыт агит бригада сөргүтүллэн сайылыктарынан сылдьар, быйылгыттан көһө сылдьар автоклуб көмө буолар. Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтэ сайылык бүтэһик күннэрин баттаһа агит бригада тэринэн ыанньыксыттарга сэргэхситэр программалаах тахсаһарытта. Абаҕа Болугур нэһилиэгин сайылыктарыгар кэнсиэрдээн үлэһит дьон сүргэтин көтөхтө. Федот Потапов аатынан Амматааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрин көҕүлээһининэн урукку сэбиэскэй кэмнэргэ тэриллэ сылдьыбыт агит биригээдэ үлэтэ сөргүтүллэн хас сайын аайы кэриэтэ үлэлиир. Маныаха бу сайын культура национальнай бырайыак чэрчитинэн элбэх функцияны толорор, көһө сылдьар автоклуб массыыната кэлэн агит биригээдэ үлэтин өссө тупсарда. Биһи урукку кэмнэргэ дьэ алта-сэттэ буоламмыт маннык үрдэ боростойдо хомуллан кэлэр эбит буоллахпына билиҥҥи массыына олох көрүҥэ олох атын тыаһа-ууһа аппаратураттан ноутбугар тиийэ проекторыгар тиийэ уотугар күһүгэр тиийэ барыта баар эбит наһаа сөхтүм 35 сыл анараа өттүтүгэр бу маннык олох уох этэ. Автоклуб бэйэтэ кэнсиэр көрдөрөр анал сыаналаах, уоттаах-күөстээх, интернеттаах, генератордаах. Онон бу хайа баҕарар сиргэ, хайа баҕарар усулуобуйаҕа кэнсиэр, киинэ көрдөрөр кыахтаах эбит. Массыынаҕа бэйэтигэр аппаратурата баар, светомузыката, уота-күөһэ, ханна баҕар тиийдибит даҕаны, дизелин уоттаатыбыт даҕаны сразу үчүгэйдик качественнай киинэни көрдөрөбүт. Интернеттаах, Wi-Fi-га холбонуон сөп уонна сразу дьоннорго хаҥа киинэлэри көрдөрүөххэ сөп. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһит туруу дьоно субу курдук ыраата барбакка, сайылыктарыгар кэнсиэр, киинэ көрөр кыахтаммыттарыттан олус астыннылар, саҥа массыына үлэтин биһирии көрдүлэр. Специальный массыына буолан наһаа үчүгэй. Уота, күөһэ, музыката уонна ото кыдьык Амма улууһугар кэлбитэ барыбытыгар даҕаны сэргэх уонна үчүгэй сонун. Киһи санаата өрө көтөҕүллэр, осенен үлэли үлэһит киһиэхэ туох маннык эйгэтигэр туонна туох санаатыгар иҥиэр үчүгэй баҕайы. Бу күннэргэ агит биригээдэ Болугур нэһилиэгин сайылыктарыгар кэнсиэрдээн аны сайыҥҥа диэри үлэтин түмүктээтэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.